kardom apangsi and ikar delight kerang arat dona phan kardom nak pajerik lo kardom ani wang tanang li tuma phan isi akenang sota pen prek jega berta na kiwan pibo moson thotsi pinile thotsi tame isi akenang sota berta na kiwan pije phansi non deli chisik tang karbiang long jongsi langdam plotang te non ruling government ke bharatiya janata party hinlo lapen jongsi langdam thu plotang te opposition political party plotang te APHLC hinlo lapen ili tum chatham dam lonang APHLC party lapen kedam tang election alam jong silang dam plotang te MP kilika hut alang litum engkoi rat thok MSC along pen long circuit MSC along ke high dat pen ajok non ke bang GMLA kilika hut alang litum non adihu MLA election abang ke high ji aphan ke high ji angring thepik ku pen si penang an me long sita me alang litum ka chingki ke chatham lapen rara phan lam te paklang apor ahut chit husi lapenan chota kalisi non nangkele ji alang litum ingdeng toksi APHLC mahang ketek labangso katalonji alir alon pen katalonji kachisik kacedang apora hut kita husi inut IT selalong APHLC long arpu kedo abang pu arpu pen kache'o pu alam pen sinon bang ke karbiang long non ke hurcho tut ason sin nang mantet lo lasi kupia po selang le arpu che'o nang kokma lapen APHLC long alang li kupisia ningkang samse ketek loma lapen dak angton alam kladak alam kachini ja phansi poripon po lapen nang li tum thekik long lo alang li phan ke thek long pen da chinik po kedam tang por hut alang li press meet kang ni pen alang li angton alang li keso kyun pen alang li phan karbiang long autonomous council CEM Dr. Tuliram Rong Hang alang li phan kerap don ajok alang li kachuro alam te sita me chek paklang pon lo alang li lam the che paklang det pen APHLC tum pherang kya me kang ni hut ki pu bang kya alang li phan APHLC long arpu awe pusigipu lapen alang li phan chini ne pusigipu jirpo hijana huda dak pen dak meithei long nakidun theklong sitame alang li arpu awe lapen alang li APHLC long arpu ke dobang pu kali pusipu lasi alang li APHLC long arpu ke dobek abang pu kalima kalang ma alang li long pen sinili labang salam the kaching ki kacithan rapen karju ponje phanile bori pon pa phang sinang li phan kardom nang pajrek lo kardom kacheng sinang li phan karju kang tung lalo APHLC atum pherang kya me kang ni hut nang li APHLC claim bang pukali nang li phanang chini ne pusi pulasi kuan ahok lo nang li ahok pet pen nang li APHLC long arpu avema jongsi do plotang te nang li long kupine ang thek doma nang chathane jima la so pu thak bang ke hola kaning je bang sia phu ka hing no lo athema pipor lo botela kaning je lor pen ke nel tum claim ra pet dam ra pet lo asi kedam tang arnita la solar project a problem tambe nel tum hada rong rup pen nang ke hanga hut ka che songi dam pan dam lo laso tame tum halasot media photo ta doji generally pan manpeng pen dak Diphu LAC pen kachetong dun ku lason tak si penangan approve do lasi ke wang jiar ni bangke neli copy si ke claim copy si ke dama copy si approve ma la ke rada tum phan neli paklang ji laso apu thak neli arpu do ave bangke lalo nang li pini pamu het nang li press meet kang ni hut thek pon long lo nang li resignation letter nang li kachipi pon alam the paklang pon lo lasi nang li copy arpu pen si nang li arpu kachi upon iklang thani chima neli ke arpu ke hini si claim pen ke mane Diphu LAC long IT cell secretary ako laso pota dart pulote netum kedam tang dongkalong first executive IT cell antum kaching room do lapen ke pu lang phera long ta antum ancho pui do lai ason details do ha neli long lasi non bangke nili lai bangke apor do hut nili pudamji la bangke nangli phan isi akoi dokok labang sa koi puthak sinili nangli phana chupon po nangli kedam tanga poro hut nangli pherangkya me kang ni hut nangli keso hut nangli phana kerap tuna jok CM Dr. Tuliram Rong Hang lapen tim kar benglong phan ka churolam the nangli paklang ponlo lasi nangli phan nangkar boka bangke keso kyun eke baduta dole APHLC long dak penang an suri amuluk do labang putin phan ke lang damun et lapen tangka maha ke pali un et untelo lasi alang li ke tangka alang phan rap redet keso lang dam dedat ajoni si alang li kache'o lapen aphang pen ta alang li kache'o ji aning ke hang dokok lason ta hai po pa lam thesi nang li phana koi kar bok dokok lasi laso aputhang nang li hin pen ko bisi lam pakla rengtung jongse neli hok pet akiso ahot se poisa nang rap dunde ba nang lang le kule ning ke oidam kali bons tame muni tume pinido pinabave muni rakai ta aku poisa ta lason tak tak si jongsi SF team di ke claim ke damalong jongsi ignoda munit so that aku birta pipeli documents proof do message do pen ke nang humbi tame pen ke muni tumke poisa le nang thon hup kali pusta me lange bong nang kipi ke wan pianta ning sam hala so ning sam pen ning ke chete pen mededi thai ba ning garong chani thai te cheklo yan po angbong kopi pasi ignut kamera pe damra pet tum nang humri re dat ma
inut munit ki puajok damri lang damri lapan ke pasik sakna pakat nang puto kamathama athema people lo pete neli kacerap kacipi jang tu lahai mo pe neli puet lo je haflong alang tum convention conference dam ala alang li pene Daniel langdasa pune lahai tuma program da motame neli ultra bus taswa payment pen ke lahai message sob dola jongsi neli paisa jungjung pete lahai neli claim kelo rap relo pen ke jirlo perlo pene dorde popeta asalam lo yo nangli phan kiso hut tangka nang rap redet pupen le nangli ke ningke oi kali nangli phan kiso nangke lang wang raya sonte polam tisi nangli cepek lang dolasi nangli hetan kupini ningke oi asom dokong ma songang bong ke claim ke dam lasi nangli pini ar pupen ci unang kok neli ningke chethe avedat lo athema jongsi inut jongsi kichok che kilele kache thani kache mumi phan aning hang wang ve pulote ne reason masya avedat lo laso party long laso team long ke doi athema alang tum kabuji dam de lo understanding dam de ajoine si nelima phan lo ningche thei anke neli pudam o mane central long inut bahani tum do lapen ke rajen timung methang jungjung lo lasil hai tum initiative and ne methang ke claim ke dam lo initiative ke anason alang tum initiative avela ke ratum si apor paklang ko loke rajen timung amen nangli ken rajen timung aphan nangli ningkang samsi kupia potik lo kla dak pen nang thani jima mane amuni ke hingno ne de ta athema tum apna chalang rapet chorapet junrapet dam rapet bons tame eson sonia alam bang ke alang chobai pik mane kachobai pen ke kachong thui ason alam dopik lasila ke nedet kali alang li jirpi tumta party ang bungta chini per lo same puai heda jongjong chorlo chok tangte kepat jutsi non no bang ke langdam pulo tangte non APHLC tum mahang ke thegar ni nang katalon je phan te bok hetlo ingdeng troksi APHLC mahang ke thegar ni katalon pon je phan la pusona por hutchit si non nang li bang ke arpu pen kache'o lasi labangso asong long ideology nang li ningkang samse nang ning ke dogde lapen hala leadership te mo phan ning ke dogde sinang li kache'o lapuma leadership phan sin ning ke dogde ma mante song ideology sin ning ke dogde lo 50-50 pudam det hingnon ne athema leadership apanta nili ning dok de dam det lo athema alang tum initiative ene det lo pen ke ideology long tame ke claim ke dam nali tum ta theklong po ke dam tang re-election aputhak registration ta lana ning kan pen non se amang theklang je NGO tum APHLC duplicate original ason tak ta si ke dam tang APHLC AB pu group ason tak thak pulote koson lang eprang ke rat atum pan alang tum pulo je APHLC ke tribal apan itum dead longri long pada pan kaching hon putte to hola ke hailo wing alam lo dead longri long te la ignuda claim mane claim bang pu mane kachipedu ga songja phanle matha thekete dead longri long pada ko song lo matha thekji lalo nangli phan kepat jutsi lalo nangli phan ke aja semet akoi bang ke APHLC long arpu awi palam no mati lasi APHLC long nangli ke claim dun kupini ang thek do ma nangli long non rara phan ka paklang ji phan nangli rideng kupini do ma nangli APHLC long neli long do mane laswa a video approved do pen ke neli my meeting ala hailong mane BJP against kam ke claim pen ke dead longri long part ka cherai kom nai lahai a kam ke claim apota neli do nasi non neli non bangke neli lahai bangke release le athema apor ke mesen nangli tumpanang pachini da prangpo ke mentusi ka release ma lahai lo la identity card nangli rideng long do la pamo nangli ka paklang laku paklang ejima nasi neli pan ke nang chine pu si nang pu stame jong si la si claim bang pu ka chipit du ka muni pan si jong si chini ne ID card do kok pulote aswa party ko son lo si kisung ki duk mane alang tum buji tek pulote buji nangi porlo asi non ba buji tek ya joine si rada tum bangke kat bom lo sonda rasi leader sumta chetonte si chitur bom lo la si ke wangjia ni ke ning the thaya velo nangli non arpu pen chu et pen ka prek asong along ka prek political party long ka chipok dun je phan non amat ka chisik doikloma laswa bangke mu pen neli ning je lo je neli inuvet jungjung ka matha li athema neli ke ne inuvet apok bangke reng mane ke reng atuwar avar sai ke do monsta me rat si nang pet ke pot rat inut bahini vet stame voters ke valuable o pot si nili hal hai tum pen chingki che than pen si hala tum nang ke jarling si ne tum ka chete wari phan jong si pena dik non kachari bom karbianglong along BJP under the leadership of CM sir
ruram rong hang jong si alang tum most welcome pulote nil tum ke mang ke sung ke dugalam jong si alang take up pulote nil tum rat pen chimki che than pen nil tum mane amazoning program ta dengge jita hai lalo chok choro lo nang li tum thekik long lo alang li non pini APHLC arpu kache'o at pen puthot alang li long ke do arat alang li amunit alang li phan ke kroy alang li long kai kita ke klem rabri atum pen chengwa chengsai ponsia alang li innovate tot kali akenang sot plotang te papjin pen bharatiya janata party a sarkar mate BJP long ka chipok donje phan alang li chisik pontang lo pusi mate alang li ka chingki ka chitan ponje phan ka chisik pon dolo pusi lam thinang paklang pon lo la si APHLC atum non ke bang MLA election a hut kupi ang thek jima labang so alam lapen election a hut alang litum kedam tanga porhut bangke long sirket MSC long chepahai dat kupen alang litum ning ka chethepi ka porhut jong silapu APHLC long ke klema bang photum jong si abui engrai bom lapen arpu long pen che bom plotang te APHLC phan kom si ning ke the dojima lapen APHLC hut la MLA election a hut kom si alang litum vote kelong pen ke chepai unjima la bangke pos ye than pok alang li pen kaching ki kachan lan pen seng tom pot kok pola pen alang li ke bang jilang por hut joining na pen alang li hin pen kapre kapre ka berta sitame na kapaklang ponji phan bori pon pot bon sitame pini bang lan si engtom pon kok pok adawe panta kurang thu dome thakme